Hallelujah. Hallelujah. Ah. N'wana mhani va katekile lava kumaka vanhu vo va lahla. A ni ri vivo leri kha ni lahla papa mina ntsongo. Ni ku mara ka mininginisi ni ya kona. Hallelujah. Ni ya ku ya kwala ni nga kona mara loko ni ya ka malandza. Hallelujah. Hey, vana na profeta wa wena. Ku loko se swi biha i ta yima na wena. Ni pfumeleleni ni amukela malandza ya Xikwembu lama nga kona. Ma vona moya wa mina wa tsaka loko ni vona vafundhisi va tshame hi ndlela liya, hileswaku Sathani i le travulweni. Halleluya. Xikwembu lexikulukumba n'wana mhani leswi a ma ku zitazita hi lava vafana swa neka na n'wina. Halleluya. A swo khongela swo komukeli miningirisi yi le travulweni na 2020. Jesus. Ni chumayela ku loko swi endleka to va ni ri tsemeka. Hallelujah. Xikwembu xi hi katekiseni. A na ha ri mfana phela swi ni nga kahle. Mama se hi hetile. Ni ya ka 60 sweswi. A ni kha ni byela van'wani ku khadi ra ka sasasero i. Hallelujah. Xikwembu xi hi katekiseni. Ni yo tsaka n'wana mhani. Loko ni vona tiko ra ka mininginisi, Xikwembu xi ri tsundzukile. Xi ri nyike malandza ya Xikwembu. Hi amukela mfundhisi Macevele xikarhi ka hina. Hi amukela mfundhisi Marhungani. Va dyondzise kahle. A ku ri kona kwala va dyondzise kahle swinene. Hi amukela mfundhisi Maxava. Mi ti hi nkarhi wa kahle aka mininginisi. Halleluya. Byeli wa Esta ku ha ku tiva mani ku ri hi nkarhi lowu fanaka na lowu a ku laveka wena ka mininginisi leswaku swin'wana swi ta lungha. Matimba va xikarhi ka hina na vafundhisi hinkwavo va a ni tisiyani handle. Halleluya. Mani. That's a dowana. Leswi a ni swi swona loko ni ta hala ni ku na ku ni sungula kahle na vona impela ni sungule xikamina. A hi pfuleni tibibele ta hina ka Luka. Sweswi makhalabya n'wana mhani a na ha bi tona ta va Habakuku ni phasele ti ya ta simple mara u ta yi twa nhlavutelo ya kona. A hi pfuleni aka Luke chapter 16 verses number 19. There was a rich man who used to dress in purple and fine linen and live in luxury every day. At his gate was lay a beggar named Lazarus, covered with sores, longing to eat what fell from the rich man's table. A ku ri ni mufuwi la ambaleke nguvu yo vangama ya xivunguvungu ni ya ntsembyani lowo saseka. A tshama eku tsakeni a tiphina hi masiku hinkwawo. Naswona a ku ri ni xisiwana lexi a va ku i Lazaro. A hamba a ta vekiwa kwala nyangweni ya mufuwi, a tele swilondza. A navela ku xurha hi mahlahla lama waka hi le tafuleni ra mufuwi. Timbyana na tona a ti ta, ti ta n'wi lakatsela swilondza. Siku rin'wana xisiwana lexi xi fa, kutani tintsumi ti xi rhwala ti xi yisa exifuveni xa Abrahama. Mufuwi na yena a fa, a lahliwa esirheni. Loko a ri exivandleni xa vafi, a ri karhi a xaniseka, a tlakusa mahlo, a vona Abrahama hi le kule, na Lazaro exifuveni xa yena. Kutani a huwelela a ku, Tatana Abrahama, ndzi twele vusiwana, u rhuma Lazaro leswaku a peta xintiwana xa yena ematini, a titimeta ririmi ra mina, hikuva ndzi vaviseka ngopfu emalangavini lawa. Kambe Abrahama a ku, N'wananga, tsundzuka leswaku u kumile rifuwo evutomini bya wena, kasi Lazaro yena a vaviseka enkarhini walowo. Kambe sweswi wa chaveleriwa haleno. Kambe sweswi wa chaveleriwa haleno, kasi wena u twisiwa ku vaviseka. Ehandle ka leswi hinkwaswo, ku ni riwa lerikulu leri ahlameke exikarhi ka hina na n'wina. Va ri ku na riwa lerikulukumba aka hina vo khongela na n'we mi nga khongeliki. Hi nga va hi kha hi nwa mati ya nsami hinkwenu, mara laha yaka kona a ku fani n'wana mhani. A hi ngo to tshika swiseveseve sweswi, mara ku na lomu hi ti lunghiselaka kona. Tlhela na mi hi hlayela Luke chapter 2 verse number 43. 2 verse 43. Yes. Kuna vochumayela se va chumayela chumayela van'wanyana. After the feast was over, while his parents were returning home, the boy Jesus stayed behind in Jerusalem, but they were not aware of it. Loko masiku ya nkhuvo ma herile, va tlhelela eka rikwavo, kambe Yesu n'wana a sala eYerusalema, vatswari va yena va nga swi tivi. Hi ku anakanya leswaku u le xikarhi ka lava va longolokaka na vona, va famba siku hinkwaro, kutani va sungula ku n'wi lava exikarhi ka maxaka ya vona ni ka lava va tivanaka na vona. Loko va nga n'wi kumi, va tlhelela eYerusalema va ri karhi va n'wi lava. Endzhaku ka masiku manharhu va n'wi kuma etempeleni. A hi khongele Xikwembu ku khensile aka madyambu lama hi vito ra Yesu Kreste. Amen. Va ka hina laha hi hlayaka kona yi ri endzhaku ka nkhuvo, endzhaku ka ku tiphina, vatswari va Yesu va n'wi rivala ntempeleni va tlhelela kaya. Haleluya! I ku munhu wa ntima thendesi ya yena i ku rivala. Okay. Van'wani va hina hi mpfhuka loko hi sungule makhisimusi na ku khongela se hi rivarile. Hi loko munhu a kha dya kahle leswi. Vatswari va Yesu va rivala Yesu kwihi? Antempeleni. Va nga ri awe va tlhelela kaya. Va ka hina laha hi hlayaka kona, hi hlaya hi mufumi na Lazaro. Haleluya! Yi ri Bibele a xi ri kona xifumi xa tiko rero. Oh yes. No hleketa ku na kwala ka mininginisi ti kona eswifumi swa tiko leri. Yi ri xifumi lexi a xi dya, a xi mbala, mara xi endla xihoxo xin'we xa ku rivala Jesu. Haleluya! N'wana mhani i nga hanyi i siyi Jesu ndzhaku, i nga hanyi i rivali Xikwembu. Yi ri hi masiku hinkwawo a dye wanuna loyi. No hlamala n'wina a mi nga khongeriki, no dya mi dyi swona switsulu phela zambani a va dya nchumu phela, mara wanuna loyi a dya. Haleluya! Yi ri a dya wanuna loyi a rivala Xikwembu. Haleluya! N'wana mani van'wani va hina ku na vanhu lava nga hi pfuna vuton'wini, mara namuntlha se hi va rivele. Van'wani va hina va hi nghenisile na swikolo, namuntlha ha tirha, mara se hi va rivele. I tendesi ya munhu wa ntima yeleyo. Namuntlha nuna yaloye mi ti baka xifuva hi yena, wa yo mi khongela loko mi kuma nuna, mara namuntlha se mi rivele. Loko va ku yena kerekeni n'wina ko ka milenge. Haleluya! Majanuwari malama n'wana mhani va ta rivala xikhongelo vanhu, va ta rivala Xikwembu. Yi ri wa Wanuna loyi a rivala. Haleluya. A rivala. A tsakisiwa hi ku dya. Hi ku dya ka nandziha phela. Haleluya. Kona yi ri le a gate-ini ya yena leyi. Phela swilo swi humelela gate-ini. Mi biwa gate-ini. Va mi vitana gate-ini. Va celela gate-ini leswi va celelaka swona. Khaviso wena u fika gate-ini na timbilu to byiya. Yi kwala gate-ini. A ku tshamile wanuna wo hlupheka mara a nga rivali ku ri ta mina timhaka a ti nge heli kona. N'wana mhani a ni kha ni byela van'wana ni ku ha ni na 27 years ni kha ni hanyela Xikwembu hi ku tshembeka. 27 n'wana mhani ni hava laha ni hava swi tiva ku a ni nge heleli kona laha mara ku na laha ni yaka kona ni la ku ya joyinana na va Abrahama hi sungula ku yimelela tinsimu. A ni rivali ku ni nge heleli kona laha. Haleluya. That is why ni languta mahlweni ni rivala swa le ndzhaku because laha ni yaka kona na ku tiva. Hi ri xifumi lexi xi rivala. Phela mi yo rivala n'wina. Mi yo rivala. Mafambelo ya n'wina, mahanyelo ya n'wina, maendlelo ya n'wina swilo ma hi komba kahle ku mi rivele. Hi swo sweswo mi tele swona malandza. Makamakamu a swi heleli lawani mara vutomi bya ya mahlweni. Chumayela landza. Un'wana n'wana wa hina i pimele ntima wa yena. Mara the question ku n'wina ke a mi yo rivala mi heteleleni mi ku ya kerekeni mari ku dyeleni ka ticongo mari ku dyeleni ka maphilisi. Haleluya. Mari ku dyeleni mi yo rivala n'wana mhama. Ni ri a hanya a rivele ku ri rin'wana ra masiku phela ri ta pela dyambu. Ku tsundzuka mhaka leyi ya ku ha ri ta pela. Mara the question ku loko ri pela mi ta va mi endlile. Van'wani va hina ri ta hi pelela va huma ndlwini ya munhu. Wa huma hi fasitere loyi. A ku chavelela mara u sike khona kwa emuti u fela kile. Yi ri wanuna loyi a hanya a titsakisa. Wanuna loyi a hanya a tiphina a rivala Xikwembu. Vakhandzi va hlongeniteli swona namuntlha ku ri ku na Xikwembu ka ya tilweni lerin'wana ra masiku mina na n'wina hi nga ta hi ya humelela mahlweni ka xona. Yi ri Josefa na Maria wa rivala Jesu ntempeleni. Munhu loko se a dyile, loko se a xurhile, a va twa magwinya lava. Yi endzhaku ka nkhuvo a va twa khokho vanhu lava. Va rivala Jesu hi ku munhu wa rivala. Haleluya. Yi ri mufumi loyi nkarhi wun'wana loko se swi va swi ku fambela kahle na vito ra wena a ka ha ri na need ya ku vula ku mani mahaya vo thayikhoni liya ka mininginizi hayibraya ka mininginizi. Haleluya. Hi leswi va hi vitanaka hi mavito hi leswi hi nga va pheheleli a hi na nchumu mara vinyi va swilo. I va meste. Khomo. I vameste. Haleluya. Hi ri a rivala. A ni ta ku n'wina vakulukumba laha mi nga yivali Xikwembu ngopfungopfu ka age ya n'wina. Ma swi twa loko ha mi pfuka ku ri ba swa ha endli, loko ha mi nga sungula mi tlakusa nhloko mi nge pfuki. A ni kha ni byela van'wana he loko wo ze i vona i tlula page trepe xa bulu, loko wo cheka laha van'wani bandi se ri yo faka nhlani ro ri ya ku peleni dyambu, mara i rivele munhu yaloye. Kwala a ka ha dyiwi munyu la, a ka ha dyiwi chukele, mara va rivala vanhu va kona. Ku na nkarhi lowu miri wu ngo ni lava munyu, ku na nkarhi miri wu ngo ni lava chukela, ni ta kota ku balansa kahle. Mara sa wa balansi munyu va tsemile, chukela va tsemile, mara wa rivala munhu loyi, wa rivala. Yena se yi komba hansi. Leswi va le ku swekeni le va khwelukile ku mi ta chela. Haleluya. Va rivele mara ku ri se swa gongonda. Loko ni nga ha chekangi xitoko la, loko mfundhisi a yima na ti vonisa tin'wani se ta ha swi koti phela tlhela hi marito man'wani mfundhisi na loko ha ni nga tlakukangi mara ni yima na wena. Yi ri a rivala wanuna lowu. Jesus, Jesus, a hi le kaya laha n'wana mhani. Na loko wo dya kahle i nga rivali ku ri siku rin'wana i ta famba i swi siya. Amen. Amen. Mi nge rivali vuton'wini bya mina. Nisana ya mina n'wana mhani hulu a ya lemana for 3 years. Fika dyondza loko se a fanele a tsala hi November, hi December swi n'wi kukula ku sala ku ya huma diploma ya yena. Va ku se swi tisa ku yini ku hayi no ya hi ngani hayi yena yini la misaveni leyi mi nga rivali n'wana mhani, hambiloko mo tshama ndzeni ka xithezi mi nga rivali ku siku n'wana ha ri ta pela xithezi xexo a mi nga ha xi voni. Hi ri wanuna loyi a rivala. Haleluya. A rivala. A na ha rivala. Ku ha mina leswo khongela leswi swa loko biwa hi misava. Wo twa ku ha vafana va vafana so a ri ni mfundhisi o chava ku ya ku tirheni va vitaniwa. Haleluya. A ni kha ni byela van'wani nkosini ku ri ku na munhu un'wani a wu nge n'wi dispute vuton'wini bya yena. Loko n'wana a tswariwa ku laveka mfundhisi a katekisa, loko n'wana exikolweni ku laveka mfundhisi a n'wi blessa, loko n'wana a tekiwa ku laveka mfundhisi a n'wi blessa, na loko yi chaya ku laveka mfundhisi a ku bokisa rienhla hi vito ra Jesu. Mara loko se munhu a twa ku xurha vafana va vafana a va voteriwa ni ANC la. Yi ri va rivala n'wana mhani. Haleluya. That is why va rivala vanhu ku ri va kwala misaveni hikwalaho ka mesi ya vakwetsimi. Phela ku na lava hi mi khongelela kun'wana mhani. A mi fanele mi nga ha ri kona ka mininginisi. I ngo bya misava byi nwiwi khale. Mara hi busy na madyambu ra makasa. Mara munhu wa rivala. twa loko se a twa tiye ya five roses a ku ha profet Matsimbi xa yini xi hi loko a twa rooibos tea. Halleluya, a rivala wanuna loyi. Halleluya, ku fana na mina na n'wina hi ngo faka kerekeni siku hi nga pfula phelerina. Halleluya, va ta kota ku ya vona two piece, va ta kota ku ya vona hairstyle, va ta kota ku ya vona kwaikwai. Halleluya, hi ta rivala. Va ta famba n'wana ma un'wana ku hayi na sungula ha lingetanyana i twi mani wena u ta ngeta un'wana ku hayi na sungula ha ni denda ni ta ka ha ni nga khakhi leswi va lava va dendaka mukhalabye loko se a khome damani hala a khome matamatisi ya 10 rand hala wa lahleka nga ha ku tivi basana a ya huma xilongo i ya vuya loko mali yi herile i yo rivala mukhalabye lowu mara ka ha ri na yini mara mi ngo hanyela Xikwembu pha. Rivala. Halleluya, vakhegulu ma yena ni tin'angeni na hi ku loyi a mi fanele a mi dyisa yena sa nga ha ri kona ma pfuletela ha tihlolo pfuletela yo rivala n'wana ma. Yi ri xifumi lexi xi rivala ku ri n'wana masiku ri ta pela dyambu. Mariya na Josefa va rivala Jesu. Ku xurha xurhu a tika rivala Jesu. Ameni, ameni. Sweswi hina hi ku ka January sweswi a kereke ta va mukon'wana hi sungula no hi sungula fasting hi Monday. Halleluya, va ta rivala nyanga wa kereke ku hi luya va ta fambela kule va mhani na va bava hi ta vonela hi February loko se va ku hi ntswalo hi ntswalo. Swa tirheliwa swinene kahle kahle mina ta n'wina va ka miningilisi mi nga rivali Xikwembu ngopfungopfu la ka tiko leri la ka tiko leri la ka tiko leri tiko leri tiko leri tiko leri ne a Limpopo ni nga va kha ni rate ka number 2. Halleluya, mara munhu wa rivala onge u famba santeni. I rivala na ku pfuka ku bava na ku khensa ku va ni pfukile namuntlha. I rivala loko a ku watlela ku bavo tintsumi ta wena a ti ni pfuheleli eka vusiku leri. Ri ku ha mina lo va ta ku teka wa ha ri pulakeni hi vula n'wi hi ku lo lo lo. Hi lava ri tshivilisi. South Africa. Yo. Number 2. Wanuna loyi a rivala n'wina mhani mina mi yo rivala leswi mi mfundhisi loyi wa a ku jamuka ka yena. Hallelujah. tivekile. Hey, a hi yeleni tikerekeni n'wino, a hi tshikele muqombhoti, a hi tshikele swigwarani, a hi tshikele swibiyane. Evuton'wini bya mina ni lahle tin'anga na tin'anga. A ndzi tshama ntwa loko va ku n'anga loko yi tlele va kona a yi ta lahla hi n'anga kuloni, va lava mfundhisi. A hi vekeni xikeli chacha mahlweni. Haleluya! Ku va rivala vanhu lava ku va ta fa phela. Haleluya! Yi ri a rivala wanuna loyi, twanani la yaka kona. Yi ri kutani xifumi xi fa. Loko xi fa xi ngirimela sirheni. Yi ri na Lazaro na yena a fa, mara tintsumi ta Xikwembu ti n'wi teka na xifumi. Mhani, a hi ngo to fasta swilo swa vutomi, hi fastela tilo, hi fastela ku ya phyuphya leyi ka n'wana mhani i vekiwa a xifuveni xa Abraham. Na aircon n'wana mhani a wu nga ri na yona kaya, i kuma la nga ta ku bela hi xithawula na tshamaka. Haleluya! Yi ri a fa na yena mufumi a ngirimela sirheni. Ticela timhisi. Eko tshika. Hi lava ku loko siku hi timekaka tintsumi ta Xikwembu ti hi neka. Well done my boy, well done mhani wa mina, well done sesi wa mina, well done mfundhisi. A va ri karhi va ku cela kerekeni, mara a wu lan'wangi, a wu tshikangi. Lomu tikerekeni lomu ha ceriwa, mara 2020 a na ha celeki. Oh yes. No, cela mina ku humela swi swimbirhi. Wow. Ka yona liya ya Messi liya, ni titibeta ni nga vitaniwangi hi wena. Haleluya! Mara vakulukumba hi titibetiwa handle hi mandlozi na valoyi na kwala kerekeni vona. Mini 2020 hinkwavo vatitibeti vawa. Oh yes. 2020 n'wana mhani se kha ya dimension yin'wana. No more titlimbetini. Haleluya! Yi ri a rivala wanuna loyi, i nga rivali n'wana mhani ku ri kwalamu ka kwala vukatini byebyo ku na loyi a ngo ya ku khongelela. Ni vula first born yaleyo ku na loyi a ngo ya ku khongela ni conceive. Mara namuntlha mi rivele. Haleluya! A ta yimbelela ku yimbelela ku handleni ka wena a ni ta va ni ri mani. Mara mi rivele. Hi swo sweswi malanga yi ri a hundza misaveni. Twana yi ri loko mufumi luya loko a ku hahlu mahlo. Oh yes. N'wana mhani hambi wo timeka i ri plakeni, mara ku na laha nga ta ku phaphapha. Jesus. Hambi wo timeka i ri ndzeni ka fulamachini, mara ku na laha nga ta ku phaphapha kona. Hambi wo timeka i ri ndzeni ka xithesi, mara ku na laha nga ta ku phaphapha kona. Hi loko a ku phaphapha a kuma ku ya ni vibe life. Mama, kuna ku vhaya silege. Hallelujah. Kuna ku ya cina henge yi vona leyi. Ku ciniwa cawa leyi. Hi yima hi nenge n'we bya nkuku. Yi ri lava ku phapha. A hi ngo phapha. Hi leswi mi ta endla swona siku rin'wana. Mi kuma ku mi tlange hi nkarhi wa n'wina. Mi tlange hi nkarhi wa n'wina. Loko mi ku phapha, ma ha rivatiwa hi ku loya. Ni vula ma ha rivatiwa hi i. Sweswi ri pelaka. Mi ta ku loko mi ku phapha, mi kuma ku hala mi nga wela kona n'wana mani ka chavisa. Amen. Un'wani eka loko a ha koka biya loko a ku i o ga loko ku phaphara a kuma ku langa kona ha ka tika hi rini mufumile loko a ku phaphara kuma ku yi langa kona ta vuya i le tiheleni eka hina mo hi tshika ku tshama kha hi byela ku receive hi byela ku tihele ti kona. Receive. Tihele ti kona ti endleriwe hinkwavo timbabva tikhuruku vatshovi va mindyangu ya vanhu na valoyi lavakulukumba ni lavatsongo na vatheveri xinkwa hinkwavo tihele ti vekeriwe vona. Yi ri loko a ku phapha Jesus. A kuma ku laha a nga kona ta vuya. Hallelujah. Yi ri loko a tlakusa mahlo i vona tatana Abraham. Loko a ha hlamala i vona na Lazaro. Jesus. Hi laha yaka kona n'wana ma. Hi laha yaka kona. Hi laha yaka kona. Yi ri Bibele ya mina. Ku katekile vafi lava felaka hosini hikuva va ya phyuphya mintirho ya vona yi ta va landzelela. Ni byela van'wana ni ku la misaveni laha ku hava fairness. Loko se swi fika la ka ti-PMS va ta ku hayi laya a wu sikorangi kahle mara leyi ya ku kona leyi. Hallelujah. Hi hakeliwa full. Va ku leswi leswi nga swi tirha matsingi loko wa ri misaveni. Hi ri loko a ku phaphara a vona Lazaro. Ingaku se na xi vona n'wana mhani xi khondziwile xi dyiwe na hairstyle xi ka xi beriwa hi fene. Hi yena. Mara n'wehla hi wona. Na cinela hi rona. Na mayimiselo ya mavoko hi wona ma Lazaro lamaya. Eri kutani a huwelela. Eri tatana Abrahama wa nga rhuma Lazaro a peta xitiwani. Ma swi twa kumbe hi yimeke kona mi ya jamuka moya hinkwavo lava mi nga va dlaya mi ta va vula hi mavito hi nongonoko wa vona. Vukati bya vana va vanhu lebyi mi nga tshama hi byona lero mi yo tshama hi vukati bya vana vanhu. A sungula ku jamuka ku hey peta xitiwani. Mata ni kha ni vona ku yo loko ni kha ni ta hosi mata leswo phindzisa mhaka ku mata ku hina vanhu ha rivala ku ku na Xikwembu ka tirhweni. A ni kha ni cheka ha xihukwani xi tsena I'm sure xi nga va xi ri na 4 days se ha ni swi cheleli mati loko xi jovota matlema ha xi languta henhla xi ku thank you Jesus. Mara hina ha rivala vangani va hina mpfhuka loko ni xile mina tibavo na khensa ku va na swa hi tsana. Yi ri loko a ku phaphara i vona Lazaro. Oh, yes. A tshame xifuveni xa Abraham. Amen. Jesus. I sungula ku jamuka. I ri hey babo. Rhumelani Lazaro a peti mati a xitihwanini. I vula ni nga kona na tshwa. Va nghena ka yona leyi nyamuntlha. Loko swi nga ri swiya i ri babo le misaveni le le ni humaka kona ni na vamakwavo va ntlhanu. Oh, yes. Ene ni na ntiyiso ku ndlela leyi ni nga famba hi yona va le ka yona. Haleluya. Hey, xitangwana i ri ka mina mfundhisi loko ni etlele ni tshama kha ni lorha mhani va hundzile mhani misaveni mara loko pheni va lorha ni va vona va kwatile swi vula yini ku hey va ri cinca. Ni ku hey hata u teka Jesu vona a va ri n'anga lava nga kona ka tika i nga yi. I ri ni na vamakwavo va ntlhanu. Kwavo ka vona va n'wi rivele Jesu lowu. I ri Jesu hi mina ndlela na ntiyiso na vutomi. Oh, yes. I ri babo loko wo rhuma un'wani wa vafi a ya misaveni a ya chumayela evhangeli kumbexani va nga pfumela. Jesus. A ni teli swona namuntlha. Haleluya. Wa hlamula Abrahama i ri ku na va Muxe na vaprofeta. N'wana mhani loko i nga ha twangi mina i ku a wu ta twa mfundhisi se wa ku huma kwihi a oversee u endla xihoxo ni twi madyambu lawa i teka Jesu tanihi hosi na muponisi wa wena. I ri va kona va Muxe, va kona va Maxava, va kona va Maceke, va kona va Marhungani, va kona va profeta Matsimbi, va kona va Mozisi. Jesus. A wu nge vi na excuse leyi i ku ri a ni kumangi nkarhi wa ku ya kerekeni. A wu ri kona ka makaya kambe timani nyamuntlha ti-4 reri ya siku reriya a ri rhikhodiwile a wu ri kona ka makamu ti-4 a kha a dyondzisa Moses. A wu n'wi twangi. Haleluya. N'wana mhani ni endla ku swi hatla phela swi ku i ni endla ku vhilo ri hatla ri chovhiwa ku ta hatla i vutisiwa ku u endli yini hi ti-4. A swi ta antswa loko a wu nga tswariwangi. A swi ta antswa loko a wu tswariwe tindleve ta wena ti pfalekile a wu ta va na excuse ku ni nga n'wi. Mi yo rivala. Haleluya. Mi yo rivala na mafambelo ya n'wina ma tikomba ku ha mi rivele, mavulavulelo ya n'wina ma tikomba ku ha mi rivele, makhongelelo ya n'wina ma tikomba onge ha mi rivele. Ni byela vanhu ku ri hina hi maAfrika hi nge fani na mabulu. Ka mabulu ku hava mikwendelele, ku hava mikhendlo ka mabulu. Wena huma mutini loyi va wena a loya ngopfu na siku leri a nga famba hi rona yo sala ku ku xixi swi leswiya a swi le ku jikajikeni. A ni moya va ta hlamala hinkwaro ngani va ku yi mfana luya hambi nga n'wi voni mfana i ntswatsi. Haleluya. I nga rivali ku ri siku rin'wana ha ri ta pela hi hlanganile ka makamu na wena ri ta. Ta ku pelela n'wana mhani. Mo ni profeta namuntlha hi vito ra Yesu Kreste. Loko tende leri ha ri suka ri ya kun'wana. Leri ri ya kun'wana. A swi endleki ri ya kun'wana. Ngopfungopfu ka eka vula vo rivala. Hina hi pfa hi kombela tintswalo ku bava. Bava. Hayi sweswi. A ni se heta ndima leyi. Assignment a yi se hela. Hallelujah. Xikomba xi hi pfuneni xi hi katekisa. Va rivala. A swi heleli la swa hina. A swi nge heleli Khensani. Loko ha madokodela ma ku hayi it is over no. Ka ha ri na laha mi nga ta ku phapharako. Hey. Yeah. Yes. No, profetana. Hallelujah. Amen. Mani a swi heleli a ku dudeli guse. Loko ku ya la nga ta ku phaphara mi ri kona. A swi heleli ku hayi ni misisi muganu mina no. Ku na la nga ta ku phaphara. Hi ku swa hi rivata sweswiya. Hani miss Malile. Amen. Na loko president worship ma rivala. Yo rivala n'wana mhani. Ku ri la eAfrika. Vo Fred vona vo. Mo ni vula ku a hi mafu hinkwawo lama nga matumbuluko. Hi nge tshami ka vula ku ha hosi a yi nyikile. No. Loko va ba va teka nsulu siku. Phela vo teka nsulu. Okay. Hallelujah. Va teke nsulu leyi a wu tshembi yona. Va ku phu. Bala mara kona. Sai game over le. Hayi. Hallelujah. I nga rivali n'wana mhani. Ku sukela lahawani a hi le kaya. Mani nga xi vona. Hi ku nga ta ku phaphara. Ta rhukana siku leri maswelo hi rona. Yi ri a hlamula ku hayi. A swa ha endleki. A ha ha fambelani. Ku na riwa xikarhi. Lava va nga hala va tirha swa vona. Na hina hi nga hala hi tirha swa hina. Xikwembu xi nga va lexi nga ri fair. Eka hi ba fasting so for 27 years. Kanti tsona la. For 27 years kanti tsona la. I fasting phelele. Ni kha ni fasta hi ndlela leyi. Ni tlhela ni ya wela le. Oh, hosi ta va nga ri fair. Amen. Ni kha ni ba fasting for 27 years. Dry wa. No, hi nge ringani. Hallelujah. That is why no makhongelo leyi kona ma nge fani. Jesus. Dry fasting. Hi nga rivali. La misaveni la. Hi yo rhumiwa. Ku ta tirha mintirho. Ri ta pela dyambu. Ri ta fika evusakweni. A hi cinceni na. Vona, ni khanya ku heteni n'wana mhani. Yi ri loko Maria na Josefa va fika kaya, they realize we have made a blunder. The same fun. Hi si Jesu. Haleluya. Hi ta hanyisa ku yini Jesu a nga ri kona? Vutomi byi ya va njhani? Jesu a nga ri kona. Hi ya tsaka njhani? Jesu a nga ri kona. Hi ya risiwa njhani? Jesu a nga ri kona. Kana hi ri all along. A va nga ri aware. A nga kona. Vo swi teka ku hayo wa yo jikajika. Loko se ku day one va swi vona ku no. The boy is not good. They start to panic. Ku se swa fambisa ku yini? Ha ta hlula njhani? Ha ta swi kotisa ku yini? Ha ta dyisa ku yini kahle la kaya? Jesu a nga ri kona. I nga siyi Jesu ndzhaku. I nga siyi Jesu ndzhaku. Hanyisa Jesu mahlweni. Famba na yena. Yena na yena. A ka lembe lerintshwa. U ta hlula. Ni ri siku ra vunharhu va ya n'wi kuma Jesu. Va katekile lava kumaka Jesu. Hi va ya n'wi kuma Jesu. Na n'wi twa muvhenda ku ndo mu wana Jesu. Zwifhingani zwa vhufhelo. Here on the third day they found Jesus. N'wana mhani kuma Jesu a ri nga se pela dyambu. Kuma Jesu ri nga se hakunuka. That is why sweswi bana swi lava ku ya xibedhlele bena khongelela vanhu. Hi ku laya i swi i dyile i dyondzela ti hakunukile. Mara ni ku lava i ri ka ti-senses ta wena. Haleluya. Ni nge vuli ku laha u teki Jesu hi ku se u chava rifu. Yi ri va kuma Jesu hi siku ra vurharhu. Haleluya. Va ku Jesu why i hi komba maxangu na? I hi xanisela yini? Why i sala ndzhaku na? Wa swi tiva ku loko wena u nga ri kona hi nge swi koti ku hanya. N'wana mhani vutomi lebyi i pfumela Jesu va ta tlanga hi wena ka minyingelisi. Ni khana vula sweswi ku ri khadi ra ka sasa ro va ta hatla va pfurhetela khadi hileswo fanele se fika ri ku siku ni ngo to u gi mudende wa kona. Siku ha ni ngo to u gi a ni veki xikhwameni ni to famba ni khomi kunene hi voko. 1.7 1.7 loko se na ya fika ta va yi 1.8. Siku ni ngo to yi gi ni to khoma kunene mavoko ni. Haleluya. I nga rivali Jesu n'wana mhani. Endyangwini wa wena i nga rivali Jesu. Emutini wa ka n'wina i nga rivali Jesu. Evukatini bya wena i nga rivali Jesu. Evutshweni bya wena. Jesus. Kuma Jesu. Yes. Hi yena ndlela. Hi yena ntiyiso. Hi yena vutomi. Ku thyiwa yena loko a za a pfala. Ku hava la nga pfula. Ku thyiwa yena loko a pfula. Ku hava la nga pfala. Hi yena nghala ya rixaka ra Juda. A ri loko yena a bonga. I loko na n'wi twa Josefa a ku Mariyo swi endlisa ku yini Jesu a nga ri kona. Mi nga rivali Jesu aka 2020. Yena ni na yena a nga sati ndzhaku. Hi ku siku na nkarhi rona a hi tivi. Haleluya. Nhloko yeleyo yi ngo panda yi nga yi. Mi nwile ibuprofen, mi nwile Panado, mi nwile i Grain Bar. Ene Grain Bar ha nga tlangeli ka yona. Yi ta hatla yi tsema masiku. Yi na aspirin. Haleluya. Amen. Sweswi ha mi nga tshama kwala a hi maphilisi ba hi maphilisi lama nga ni phela ni swi tele ni chokoto ka maphilisi. Wo twa mufundhisi wa hi hlwerisa sukela hala bya ri hansi hi la pata ya kuma mara va rivele ku va famba n'wina lavo sweka hatani mi tiyisa mikombe. Hatani mi hi khomelo hi ma ta mi wela mara va rivele. Haleluya, ameni. Oh yes. Va rivala Jesu. Ah, n'wana mani xihoxo xikulukumba xexo eka se loko u phaphara kuma ku laha u nga kona ha ku rhongo va ka ma ka mu chavelele kahle eka madyondzo a va kha va vula mfundhisi va ku a mi dyohanga nchumu ko va nkarhi wu nga fika. Haleluya, Xikwembu xa tintswalo xi hi katekisa hi fika makumu namuntlha namadyambu. Amen. Mhaka leyi ni vulaka ni ku ri va kona malandza ya Xikwembu a hi ma yingiseli hi ta vutisiwa ku ri a wu n'wi twangi na. Problem leyi dlayaka hina vanhu vantima i ku hi na rinyatso. So ku na mukhalabye yin'wana sa ni khongela na yona ku ri ku fambeni loko mfana wa mfana a va mfundhisi wa mina mfana wa mfana a swi hi age swi ya ku vitaniwa. Ameni, ameni. Mi nga va mi kha mi hola khale mudende mara ni mfundhisi wa n'wina a ni hola mina mudende pfumela ni mfundhisi wa wena ngisa Ngisa. Loko mutswari a vulavula ngisa. Ameni, hi ku phela mina a no ti vulavulela ni nomo wa tilo. Mara twa mukhalabye ku a mfana a wo twa dini Haleluya. Ameni. Ngisa. Eri loko va nga ngisi malanga lawa ka ri vona. Haleluya. Xikwembu xa hina xi hi katekisa. Hi nga rivali. Hi vaendzi. Hi ta famba. Haleluya. Hi ta famba. That is why vona vanhu vo tala loko va fika Joni a va xavi tiyindlu va tshama mikhukhwini va swi tiva ku lahaya a kaya ku kona ka mininginisi la vona maxavu wa vona na vana va vona va ntlhanu na wun'we. That's why loko va hola a va ngheni va tixopeni vo keketela se hi le vakhoneni mali ya maxavu a ku le Joni a hi le kaya swi tano. Haleluya. Ili loko a nga twangi va Muxe. Wa ngetanyana n'wi twa ku fana. Na ri mfana mara titani na ntukulu sweswi. Na ntukulu. No hlwela ku kuma ntukulu. Hosi yona hayi. Hosi yi khome kuma ntukulu at the age of 50 something. Hey, mwana mani. Loko xi xi kokwana. Ni ku ha kumbexani vakhalabye va ka mininginisi pha va ta ni twa. Kambe ni kokwani tala. Haleluya. I nga rivali. I nga rivali Jesu. Ni tsakisa hi kereke liya yin'wana liya. I nga rivali thikithi. Ta ku nghena ka thikithi. Ni ri i nga rivali Jesu. Thikithi ra ka Patco. Ra ka se City to city. Mara ka Jesu hi yena thikithi ra kona. Amen. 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 I ri va kona va Muxe loko va nga ha twangi vona khari vona. Haleluya. Siku rin'wana kha ni chumayela hi ndlela leyi. Papa un'wani a ku ka mina loko tshama hansi vafundzi hayi ma kha va ya phanda va ri fungatsa. Mi teri ku ta ku fungatsa ra mina. Haleluya. A ku hayi mfundhisi tekani Bibele mi ya mahlweni ha mi bungalatsa. Mina n'wana Marita mi fungatsa. Vale sweswi ni kha ni chumayela van'wana Xikwembu a xi kha xi va hanyisa kwala. Van'wana a va nga tleli va ya ku tleleni namuntlha. Because I know under the sound of my voice. Mara mona ko no kha ri fungatsa. Tona a swi hetangi 2 weeks. Va kukula. A rivele. Wa la ku fungatsiwa yena. Hallelujah. Amen. A yi selonge a ku ta mfungatsa va ka makamba. Loko ta vulavula Jesu. Loko yima na n'wina ku ri nkosini. Hi tele ku ta a ku ta vulavula Jesu. Loko i nghena matini ni ta va na wena. Xidziva na maboboma ma nga ka ma nga ku lwerisi. Ni tele ku ta mi byela ku Jesu ya luya wa ku loko i nghena ntilweni ni ta nghena na wena i nga chavi. Tiya mina. Lava ya khongela aka matimba ya namuntlha mi nga rivali. Nyamuntlha ni fambe na un'wana le nkosini a yi kona. A ni vona loko yi nghena movheni ku hanya rihlanguti leri yo hoxa lowani nga vona wo tlanguliwa ku munhu la se rapela mara loko ni languta ni kuma ku yi rivele. Haleluya. Yi hanya rihlanguti leri yi kota ku tshama hi leri loko se yi fanele mara yi rivele. Haleluya. Na kwalaha mi rivele ku hanya rihlanguti leri. Loko no sweswi hi tlakuka sweswi u ta ku n'wana khomelela xitulu wa khomelela kwa njonjongo kunene i nga ku endlesa aeroplane loko se u fanele suka mara ha mi rivele wo ta wa swo khongela swa vafana mi yo rivala n'wana mani. Haleluya. Xikwembu xi hi pfuneni xi hi katekisa. Yi ri mana wa Yesu na Josefa va kuma Jesu siku ra vunharhu. Wa ha ri kona nkarhi na le ka madyambu ya namuntlha ya ku kuma Jesu. A ta endla ku hambi nga rivali. Mi ta tshama mi swi tiva ku ri siku na nkarhi a ni swi tivi. Haleluya. Xikwembu xa hina xi hi katekisa. Va katekile lava nga ta vulavula ku phaphapha va tikuma va ri xifuveni xa Abraham. Ta hela timhaka a ti heleli le mikwakweni leyi ti helela leyi. Ku laviwa wena teli wena namuntlha na madyambu. Wena hinkwenu la hi ta ku phapapa. Loko mpela ri pelele vakokwa mina maselesele tin'anga to duma va mafefele what about wena wo va hana nhunguvani yin'we lava va ri leswaku seka nhunguvani leyi a yi ri na tihlo wena mara ri perile haleluya ri perile nhunguvani yi sala hi ya hi ya hisa nsami. Miyo mwana ma. Miyo rivala. Ameni. Sika kukhongela miyo rivala. Wena unahangeta nyana, emahangeta. Mtimani. Kuhamita heta n'wina 2020. Yiri va kuma Jesu hi siku ra vunharhu. Lava ya khongela aka madyambu ya namuntlha. Ni tele n'wina leswaku kumani Jesu a va hosi na mponisi wa vutomi bya n'wina. Kumani Jesu a va murisi wa n'wina. Ku thyiwa loyi a nga khudzeheli, a nga pfumeli ku nhengu wa wena wu hetelele. Rona yi ri hinkwavo lava tshembaka Yehovha va nga va khomiwi tingana. Ntwa matimba ya Xikwembu la nkosini. Ntwa vukona bya Xikwembu la nkosini. Va ku kokwani makamu. Nkarhi lowu katekile. Fambi kahle jalelo ma. Ntwa matimba ya Xikwembu ma. Haleluya. Itekeni Jesu kwala nkosini. A ta ku tsundzuxa. Hi yena kuvonakala, hi yena mutsundzuxi, nakambe hi yena ndlela, ntiyiso ni vutomi. Vulavula Jesu. Maxaka ma nga ku rivala. Na hina vafundhisi minkarhi yin'wana se nga ku rivala. Ka Jesu loyi. Kambe ta va ku rivala. Mara Jesu loyi a nge ku rivala. Ta nghena na wena. A huma na wena. Amen. Jesu wa Nazareta. La nga fa ta pfuka. A nga na xihlawuhlawu. A leswo a nga fani na vanhu. Vanhu va languta nghohe, mara yena u languta mbilu. N'wana mhani, ti endleli favor namuntlha na madyambu. Ku loko siku leri u nga ta ku pha pha pha. I twa va kha va ba mavoko va ku well done. U endli kahle. U endli kahle. U endli kahle. Ku kha ku yimbeleriwa n'wana mhani. Makwerhu famba. Famba vonakale. Famba vonakale. Vonakale ka Xikwembu. Hi lava nga endla swona. Hi lava nga ta va fambi kahle. A ku loko ku phaphara. A twa va kha va yimbelela hi ndlela leyi. Va sungula ku cina. A ku ya ni endli swona. Na ku khongela aka madyambu ya namuntlha. A ni vulavuli hi kereke, mara a ni vulavula hi Jesu. Ma n'wi tiva Jesu ni vulavula hi yena. Na ku khongela na vanhu namuntlha lava mufundhisi ni lava Jesu loyi. Loyi nga ta ku loko ni ku phaphara a ni nghenisa paradise. Tlakusani voko ra n'wina kwala mi nga kona. Lava ya khongela na n'wina. Xikwembu xa tintswalo xi mi katekisa. Hi ta famba. Hi ta famba. Mi nga rivali. I ta mi tsundzuxa loko mi ri benstolo. I ta mi tsundzuxa loko mi la ku jikela ka mavunda ku hayi. A hi swa wena leswi. Vagwarani a hi swa wena. Mqombhoti a hi wa wena. Khaselaga. Tsundzuxi Jesu. Amen. Haleluya. Tlakusani voko ra n'wina kwala mi nga kona, ni khensa mavoko lama nga yima aka madyambu ya namuntlha. Xikwembu xa tintswalo a swi mi katekiseni. A hi nga heleli kona la n'wana mhaka, ku na la hi yaka kona, ku ya laveka thikithi, ku ya laveka mintirho. U endle yini? Hallo, ameni, ameni, ameni. Ri tlakuseleni henhla voko ra n'wana kwala mi nga kona. La ku ya khongela na n'wina ka madyambu ya namuntlha. Na khongela sweswi hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Hi rhandza ku ku khensa, Bava, aka madyambu lawa, leswi nga hi hlengeleta hi ndlela leyi, leswi nga vulavula na vutomi bya hina, leswaku hi nga rivali aka misava leyi hi vahundzi. Bava Xikwembu, na khongela hi lama mavoko ma nga yima, mi ri Xikwembu xa tintswalo, Bava, hi lava vana va wena a va lahlekile, namuntlha va vuya kaya, va rivaleli milandzu ya vona. Mi ri ngati ya Yesu Kreste a yi va hlantswi, a yi va basisi. Hi ri kusukela namuntlha mavito ya vona a ya tsariwi aka buku leyikulukumba yi nga buku ya vutomi. Bava, na khongela hi vito ra Yesu Kreste, mi ri mimoya hinkwayo ya ku rivalisa a yi fambeli kule na vutomi bya vona. Ni va lavela mikateko, ni va lavela ku tsaka, hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Amen and amen.